Lungdam ei, lungdam ei, vekpi in tu kik phot dit ni ei guai. In tuni Sia Paute nupa ahi zongin ah, hih laitakah pawlpi mite a kuamah ciat Topan thupha hong pia in, damna hong pia in, Topa hoihna tawh tuni in ah leitung bup in ah, leitung bup in ka cih ciangin ah, leitung bup a om Khristiante in ah a tamzaw in ah Pate Ni, Pa Ni, Father's Day ci-in ah a kiciaptehna, a kiciapteh ni-in tuni in ah kei hih laitakah siate in ah hun nei thei ding in ah kei tungah hong tuksak man un ah nakpi takin ah lungdam cih a masa in gen nuam hi ing. Tuni a Father's Day ni a hih laitakah hong pai ahi zongin ah, online panin ah hong kikhawm pawlpi mi le a kuamah ciat Topan nopna, daihna le ama hoihna tawh hong zem ngiat ta hen. Hi in lungdam mahmah hi hang. I hun zong saupi tak pai khin ta ahih manin ah, tu-in ah i hunte hong nawhtai semsem ning in ah, hong bantai zetzet ning ei cih tua hong gen nuam ing. Hi in mediate in ah a lem leh tuni a kong Lai Siangtho tangtelna i muhkhop theih dingin ah hong lahsak leh maw. Hi in hih laitakah Piancil 49:26 le Paunak 23:24, tua a tunga Piancil pen keima version tawh hong sim ning in ah, ei Lai Siangtho Sia En Cin in ah hong bawl ZIV sunga pen ka deihdan hi napi in, ka deihdan lian hi pha lo in ah, a Manglai a nuai-a pen Amplifier version tawh ka deihdan kituak ahih cianga, tua tawh ken a tunga kei version tawh ci mai ni. Hi in tua hi in ah, no na en la ken hong sim ning in ah, tua tawh i hun kipan to ni maw. Hi in ah Piancil 49:26na sungah hih laitakah Amplify version sungah keiman ah kei version tawh kong bata pianna sungah, na pa thupha pen tanglai-a ka pu le pa, hih laitakah kuansa kuanpeih sungah Abraham le Isaac te thupha sangin lianzaw a, tanglai mualpi bangin a lian, tua thuphate khempeuh in a sanggam pasalte lak panin ulian a sem kuan sungah a kituamkhen Joseph tungah om ta hen. Hih pen Jacob in ah a tapa Joseph thupha a piakna kammal ahih manin ah, tuni in hih laitakah tanglai-a ka pu ka pa a cih Jacob in ah Abraham le Isaac i thupha sangin kei a lianzaw a, tua sangin ah tanglai mualpi a cih Pasian zong a genna hi. Tanglai thuphate khempeuh tua ka pu ka pa i thupha sang a lianzaw Pasian in ah tuni in ah nang Joseph tungah tua thupha hong pia hen a cihna kammal ahi hi. Hi in ah khangnote muh dingin ah a Manglai-a kong suahsak hi maw. Paunak 23:24na ah bang ci hiam cih leh, tahoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah lungkim ding hi ci. Tahoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. Ki-apna tomno khat nei ni. Pa Pasian, tuni in ah nangman thupha hong pia in, Khristiante in leitungah Pa Ni ci-in ka ciapteh ni tuni in ah, hih lai munah nangma kammal pulakin pate i thupitna, pate i ithuaina, pate hoihna pulak ding ka hih man Topa a cing lo mawhnei na tapa kammal zang inla, nong deihsak thute Topa na tate tungah khatvei a thakin ah nong pulak a nong zat dingin ah na hehpihna kong ngen hi. Hih hun sungah nangma ompihna, nangma kammalte nong khiat dingin Jesu na min tawh na khut sung ki-apin na hehpihna kong ngen Topa Pasian. Amen. Lungdam ei, hih laitakah tuni in ah pate i cih ciangin ah, Pa Ni i cih tak ciangin ah, phulum phul nading leikha in petlet a cih mah bangin ah, leitung bup a Khristiante in ah pa i pahtawi theih nadingin ah hong petlet ahi. Pa Ni, Father's Day Pa Ni kuan pankhia a hong koici pian hiam cih tuni in ah a tomin gen nuam hi hang. Hih ni tawh kisai in ah hih laitakah a limah i muh ahi, hih lamah a pa, hih lamah a tanu, a pa pen i theihtheihsa mah bangin ah, William Jackson Smart hi inah, a tanu tuni-a Father's Day hong pankhia a tanu pen hih laitakah Sonora Smart Dodd hi. Hi inah amaute pata pen leitungah i theihsa mah banginah a ki-it, a kingai, thupi a kisa mahmah patate hi inah, tuate pen Manglai-a kong suahsak sese pen bata pian nawn lo koih pen bang hang hiam cih leh i khangnote na en henla, mailamah research na bawl henla, ahi inah, pate dena i drama lah mah banginah pate pen i zahtak zia ding, i thupisak zia ding, amau mailamah research na bawl toh theih nading ci-inah Mikang lai-inah kong suahsak hi inah, hih laitakah hih a inn lui pen amau hih laitakah a khankhiatna uh pen hih i khuaveng maw, i state vengah Arkansas khua paninah amau a khangkhia a suak hi inah, ahi zonginah hih laitakah Sonora kum 7 khawng a phak tak cianginah, a tuamtuam hamsatna tawh amau pen hong lal inah Spokane, Washington ah hong piang uh inah, tua lai-ah a tenna uh a inn uh hih banginah muh theih dinga tuni ciang dong tua inn om lai hi maw. Hi inah kum tampi tua pen hih dan a kikoih, tua inn sung pana a khangkhia, tua inn sung pana a suak a aw, a teng a khuasa uh mah banginah tua inn zong mit tawh muh theih dinga kong lah hi. Hih laitak a et tak cianginah amau pen Arkansas pana a piang hi inah, a nu ahih leh, hih laitakah William inah kamsiatna tawh zi nih nei inah, a zi masa inah hong nusiat tak cianginah hih laitakah a zi kik min ahi Ellen Victoria Chick Smart kici inah, tua pen a zi kik hi inah, tua tawh ta guk hong nei uh a, a u penpen hih laitakah hih Smart Dodd hi inah, tua inah sanggam pasal nga nei a, hong tom gen ziau ni inah, a sanggam pasal nga a tawpna penpen, a neu penpen hong suah tak ciang, tua nau suahna tawh a nu inah leitung hong nusia hi. Tua hong nusiat tak cianginah hih laitakah a pa tawh hong kithuah inah, tua a nu a nusiat laitakinah Smart Dodd pen kum 16 pha paninah ama i nuntakna sungah a pa tawh kithuah inah a naute i khansuah nading, a naute koici nuntakna, koici khantoh ding cih tawh a pa tawh kithuah inah nakpi takin na semin hanciamin om inah, a pa in dena drama i muh mah banginah, phun lo pau lo itna tak tawh tate pantanin khuasuah inah hong omna tawh kizui inah, amah inah bang le bang le ka pa ithuai hi lo maw, ka pa thupi hi lo maw ci inah amah in hong phawk ahih maninah a pa thupitna pen amah inah hong tel mahmah, itna a nei mahmah a pa i lam pen hong mu hong tel hi. Tua ahih mah banginah pa i pahtawi hun ding, Father's Day cih pen piangin om thei leh cih pen ama lunggulhna tawh kizui inah, a taktakinah pate ni Father's Day pen tua ma inah 1909 kum ma ciangciang pen kibawl lo, om lo. Ahi zonginah pate pen a thupi sa lo kuamah zong om lo ci mai ni. In tua tawh amah inah 1909 kum tak cianginah amah inah kikhopna paninah, tua ni-in pen Mother's Day kibawl inah, thugente inah nute i it zia, i ithuai zia, nute thupitna tuamtuam tampi tak kipulak kigen inah, tua ni-a a sermon ngaih pen nute i thupitna ahih maninah, tua tungtawn inah 1909 kum inah amah inah Smart Dodd inah, aw, nute ithuai a, nute thupi kisai mawk leh kei ka nu om lo a ka pa in hih ciang hong khuasuah mawk pen bang le bang le pate ni zong kibawl mawk leh hoih lo ding hiam ci inah, 1909 kum inah a sermon ngaihna paninah a lungsim sungah tua thu hong lut inah, 1910 kum tak cianginah amah in zong Spokane a om YMCA te tawh hanciam inah camping bawl inah, tua kima om thu-um mite lakah pai inah nakpi takinah pa ni Father's Day bawl leng hoih ding hi ci-in hanciam inah camping bawl in thu gen inah, 1910 kum inah tua tawh hong hanciamna tawh a masa penpen pate ni bawl ding hong awng mian. Tua ni inah hong kibawl. Tua pan hong tom gen inah kizom suak ding hi napi-in kizom suak lo inah a tuamtuam thu hong piang. Pawlkhatte in, hih nu pen bel Mother's Day pen a kankuan nop man hi, Mother's Day pen bel a nawngkaisak nop man hi cih bang, sum le pai deih man hi, tua dan tua dan cih tampi tak mawhsakna hong thuak in, Tampi takin zong thupi sa lo, pawlkhat in zong kin bawl lo, a nasia kei lua a ci tawh bang tawh om in tampi tak hiah Manglai na sim mah na khangnote inah hong tomkaih zo in hun tampi tak dih nawngkai dih cianah tua teng tawh hong kizom thei lo, hong pai, hong pai, hong pai inah a tom inah, 1972 hong tun tak cianginah, leitung bup le America gam bup ah hih Father's Day pen hong kip theih nadinginah President ahi Richard Nixon inah amah i thukimna tawh America gam bup ah permanent national holiday taktak dinginah amah in letmat thu inah tua tawh hong tangko tak ciang 1972 kum pan kipan tuni ciang dong America le leitung mun tuamtuamah Father's Day kibawlin tuni ciang a kalsuan thei hi hang. Hih laitakah 1910 kum paninah 1972 kikawmkalah bawl ding bawl lo ding cih thubuai tampi tak omna sungah kum 62 a ngak ngiungeu ciangin hih laitakah Father's Day kipsakna pen hong ngah zo pan hi. Tua zah khopin kum 62 sung hanciam inah pate a ithuai zia, pate a thupit zia ci-inah bawl ding a hanciam tenten a tanu hih laitakah Sonora Smart Dodd a maiphawkna inah khutbetna pia dih ni guai. Ama hangin tunin lukhu ngah hanga, hong kizemin tangcin puan ngah hanga, puanten i zi pai ciang i ten ding puanten hong kipia a. Maw, paten mai kal ciang paten teng laudau pong dia guai. Ai, vekpi na. Tua tua hi lai-ah, khawmpi khawng pa, khanglo khawng, conference khawng pa pai daudau leng lo dia. Hin tua pen a hanciam a om man tawh hong piangkhia ahihna tua gen nuam hi hang. Topan a phuankhia a tanu le tuni a pate Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuninah hih laitakah tua teng i et tak ciang tom hong tom tai zatzat mai ding hih laitakah tuni a i thulu dinginah i Lai Siangtho simna tungtawn i thulu dinginah hong khualden zuapa pahtawi siam ni cih mah tawh. Hong khualden zuapa pahtawi siam ni cih i thulu dinginah gen nuam hi ing. Dena i zaksa i theihsa a om mah bangin siapan zong gen mah bangin tuni inah pa khat i suah nadinginah i pil manin pa a suak hi lo hi hang. Nang pil mahmah cin pa suak ko ci hi lo hi. Tua bek tham lo inah i siam luat man, siam lua mahmah ta nem inah pa ding kilawm teh cih man pa hi lo hi hang. Tua bek tham lo inah i hauh maninah ka laisai neih lam zong kicing lua cin bang le bang le pa dingin kilawm ta ci cih man pa zaw suak hi khang. Tua bek tham lo inah gel siam luate, ngaihsut siam luate, i ngaihsun siam manin zong pa hi khang. Tua cianginah bangci i za lian, za lian, min lian, mi thupi man zong pa hi khang. Ahi zonginah tuni inah hih laitakah pa i hih theihna pen pa dingin Pasian in hong seh manin pa hi hang. Topa pahtawina pen khut beng ni. Bang hang hiam cihleh pa khat i suah theih nadinah Topa geelna, Topa i deihna, Topa i thukimpihna tawh pa i suak hi a, i pil man siam man hauh man tawh pa hi lo i hih manin tuni inah hong koih Pasian minthang ngiat ta hen. Pa khat a hong bawl Topa in pahtawina tang ngiat ta hen. I Pa Pasian in pa dinmunah hong koihin tua pa dinmunah i om tak cianginah den ciang a banah gen in innkuan sung bangci makaih in tate koici makaih inah innkuanah pa i hihna bangci banginah pahtawina en la thei a ngah thei ding. Kuate in hong pahtawi ding, tua pahtawi ding mite inah pahtawi tak hong sa ding maw hong sa lo ding cih nangawn kikum lai ding ut hi hang. Tua manin thulu dinginah hong khual den zuapa pahtawi siam ni cih tua i thulu ding hong hi ding hi. A zomah a zomah i khanglui paunak ah bang hiam cihleh nu le pa thumang nah lawh pek. Hinah hih laitakah Mikangten bel obedience have high achievement ci ziau in mataw hinah. Hinah thumang lehang pen lawhcinna gualzawhna a sang kingah. Thumang, nu le pa thumang, nu le pa itna sungah kalsuan lehang achievement zong a sang om ding ci ni maw. Tua mi laitakah khanglui i pu i pate inah nu le pa i thumang a nah lawh pek ci cia i nahteh lawh pen gol diah dua ding ci lo inah na nu le pa i thumang lecin na daupai ding, thupha ngah ding, hamphatna tuamtuam ngah ding a cihna tawh kizui in ah, tuni in ah hih laitakah tua i thulu tawh kizui in ah thu thum khawng kikumsuk nuam hi hang. Khatna ah hong it denpa Jacob i nuntakna tawh tehkak in ah tua gen ding hi hang. A nihna ah hong deihsak denpa Jesse, David i pa Jesse i nuntakna tawh tehkak in gen ding hi hang. A thumna ah hong lunghimawh denpa Job i nuntakna tawh tehkak in ah tuni in ah Pasian kammal pulak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh a pua pan kaikhawm leng tampi om ding, Lai Siangtho sung pan zong leng tampi om ding. Ahi hang hih laitakah itna a nei a, thu a khual a, a tate ading a ci ngaungau mi thum hong teelkhia in ah, tua tawh tuni in ah hun tomno khat pate i ni in ah kikum leng ut hi hang. Hih tawh kisai in a masa penpen ah hong it denpa i cih tak ciangin ah a lim a i muh bang hi. Jacob le Joseph i nuntakna i et tak ciangin ah, Joseph pen a pa in ah it in, aituam it in, a it dan pen a sanggamte sangin a it zawkna pen a kilatna hi. Laitakah puan a gial bialbual a pa in ah silhsak in ah, tua bangin ah a piak khit tak ciangin ah Joseph bangin ah mang hong man kei, a tuamtuam mang hong man hi lam bangah a lim en leu cin, a sanggamte lakah a mang bang gengen kei. A gengen ciang a sanggamte bangin ah senpi sa vet lo maw. A pa nangawn zong lamdang sa. Ahi zongin ah hih laitakah a pa in hih zahtakah a tuam itna, a aituam itna pen a hang a omna en dih ni. Jacob pen Joseph sangin ah a pa in, Jacob in Joseph pen sanggamte sang a tuam it zawkna a hang i muh tak, i et tak ciangin ah Lai Siangtho tungtawn en lehang, khatna ah Piancil 37:2b en lehang, Joseph pen a pa tawh kilimthuah phadeuh hi ci mawk ahi ve. A pa tawh kilimthuah cih tak ciangin ah i inn sungah zong nu le pa tawh a kilimthuah mahmahte nu le pa'n pen hong tuam it ding a cih loh hang hong it dan khat kilang se ahi ve. Maw, bang hang hiam cih leh nu le pa i kitangsapna, nu le pa i deih, nu le pa i hamsatna khat peuhpeuh muhpih, theihpih baih ahih manin ah nu le pa in zong amah tawh kilimthuahte pen a tuam it den bang tawntung. Bang hang hiam cih leh kinakthuah lua, i lungsim kitel lua ahih manin ah, tua hangin ah Jacob in pen Joseph tawh kinakthuah mahmah. Bang hanga kinakthuah hiam cih leh Joseph zong pen a sanggamte i gamtatna thusim khempeuh a pa gei tun tawntung ci mawk ahi ve. Tun tawntung ahih ciang a sanggamte hong lungkim lo, a pa la nuam mahmah. Bang hang? A sanggamte hoih lohna pen a pa in a hun la pa tel pahpah cihna hi maw. Tua zah khopin kithuah uh ahih manin ah tua khu in ah Joseph pen a pa itna ngah. A nihna, a teek zawh a a neih a tapa hi mawk. Maw, a teek zawh ciangah a piang Joseph ahih manin ah pa in it mahmah hi. A thumna ah mang thupi man. A mang mat thupi lua mahmah ahih ciangin ah hih pa pen a bang dan hi mawk ding hiam? Ni khat ni ciang koici pian ding hiam ci-in ah nak muh nop lua mahmah ahih manin ah tua khu in ah a itna zong lian. Tua khit tak ciangin ah Joseph hangin ah a pa pen a itna lian ah sawtpi tak kap kei, khem zo lo. A sanggamte in si khin ta hi a cih tak ciangin ah, nu ei ka tapa aw ci-in ah kap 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 kei, khem zo lo liang maw. Tua zah khop a it mahmah tapa. A ngana ah Joseph hangin a lungsim hing kik ci hangin ah, Joseph pen a si kim lai Egypt na tung mawk in, Egypt pan ulian hong suah tak ciangin ah a pa in ah bangci kial sung tak ciangin ah a sanggamte kiang Egypt ah an om cih za mawk veng in, bang le bang le Egypt ah va pai un ah an va taw un a cih tak ciangin ah Joseph in tua laitakah tavuan na nei in ah a sanggamte a deih kitangsapna pian a tawpna ah kiholim in ah bangci hiam cih leh, i pa a dam lai leh i pa tawh hong pai un cih bek tham lo in ah a pa tuan nadingin leng khat khak hi ci maw. Tua thu a zak tak ciangin ah Jacob pen a lungsim a si khin, amah a sih loh hang a lungsim sungah bangmah ngaihsun lo kim lai. Piancil 45, 47, 48 en lehang, tua thu a zak tak ciangin ah Jacob a lungsim hing kik hi ci mawk ahi ve. Pate in hong it zia, pate in hong khual zia. Dena drama i muh mah bangin ah pate i kinbawl lo a, i thupi sim lo hang, pate pen ei a ding a lungsim na keu mahmah hi maw. Lim sungah ka muh khatah nute in ah a gil sungah tate pai a, pate in ah a ngaihsutna khuak sungah tate pai hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i khuak keu zen in ah i ngaihsut a, ka tate ka innkuan koici kan kalsuan a koici nuntak ding cih i ngaihsutsutna in ah nakpi takin i lungsim lunghihmawhna i ngah hun a, a tuamtuam ngaihsut i ngah hun tampi tak om thei hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah i tate pai mawk i hih manin maw. Tua ahih manin ah Jacob in zong a ta, a tapa pen a lungsim ah pai ahih manin ah, ka tapa dam lai ei, tua dan hi ei ci a zak tak ciangin ah a lungsim hing kik hi ci mawk hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i pate lungsim hing kiksak ding hi hang. Jacob in ah Joseph dam lai ci a zak tak ciang a lungsim a nosuah mah bangin ah, i pa in bang munah hamsatna thuak a, i pa in bang munah khasiatna ei a ding thuak a, maizumna thuak a, cih teng khempeuh tuni in ah pate khempeuh tungah khatvei tate in ah lungsim hinna, lungsim nosuahna pia kik ding hi hang. Amen. I pate pen a dam lai om ding, kei bang leh ka pa in hong nusiat zawh kum tam mahmah ta. Ahi zongin ah tuni in kei laitakah pahtawi thei dingin kei pa khat ka suahna pen ka pa hang hi mawk hi. Nute pen ithuai a, thupi a, leitang hi amau pen. Ahi zongin ah tua leitang tungah khai a gah theih nading, a limci theih nading ah pate pen khaici hi. Hih gel pen tua lianzaw, tua thupizaw ci-in ah a lianzaw, a neuzaw kikoih thei lo hi. Bang hang hiam cih leh leitang om kei leh khai gah zo lo ding a, khai om kei leh leitang a mawkna suak ding ahih manin, nute thupitna om a, pate thupitna om a, amau thupitna ciat ah pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Thupi sim ding hi hang. Limtakin ah i gah lihliah theih nading, i tut phingpheng a i nosuah theih, i limci theih nading pen i pate khaici hi hang a, na pate hoih in gina leh nang zong a hoih a gina limci thei ding hi teh. I pate gina kei leh ei zong sakhi bangci, a pi san, a no suktai ci a le guai. A pi san, a no san mah tawh hi na. I nu le i pa i pian kizil ahih manin ah pa i khaici pen tuni in i tel ding kitangsam hi. Tua ahih manin laitakah Jacob bangin ah amah a teek khin ta, amah a tua a teek mahmah hi hang, a tapa tawh kimu ding cih tak ciangin ah Egypt a pai dingin ah leng a kikhak khit tak ciang laitakah a pa ta uh a kimu in, hih laitakah puan a gial, bialbual a silh pen Joseph hi in ah, hih lamah pen a pa hi in ah, amah sa neu zaw hi in, a kimuh tak ciang nuam lua. Nak nuam lua mahmah, mah tawh nuam mahmah hi mawk ahi ve. Ka lungsim hing hi ci mawk ahi ve, a ta thu a zak ciang. Tuni in ah i pa in ei thu hong zak ciang, i pa in ei hong muh ciang a lungsim hing kik ngiat ta hen. Ka ta hangin dah ing, ka ta hangin khasia ing, ka ta hangin ka nuntak nuam kei, ka ta hangin ah ka hin mahmah zong nuamsa keng a cihna pan, ka ta hangin ka lungsim tai-a, ka mai tai-a nuam ka sa hi, Topa in hong cisak ngiat ta hen. Hih pen a masa in ah i pate hong khualzia, i pate hong itzia pen Jacob i nuntakna sungah tua a masa in a gen hi hang. I pate in hong it in hong khual in ah a sun a zan ei a ding a lunghimawh tawntung pate hi. Mi neih bang, mi nek bang, mi silh mi ten, mi nuntak bangin ah i nuntak zawh loh nading khat veivei ciang a lungngaih luat manin ah a ihmut lawh loh lawh hun tampi tak om hi. Tuni in ah i pate hong khualna pen tel mahmah lehang, ngaihsunsun in ah phawk lehang, i pate manphatna pen a man tuat thei pan ding hi hang. I pate khawng khat veivei tak ciang hai luate, thei kei luate, nang pen bangci khetnauh cia luate, old man, old style i cihcih khawng pen tuni in ah i pate pen amau pian tawh kizui in ah, amau pian dan hi in ah, amau transition pen manlang lo ahih manin ah amau ahi ding mah in ngaihsun in ah tate in i telsiam ding zong hong gen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh leitung khuahun manlang ahih manin ah pate pen khuak manlang loin tai zalzal thei lo ahih manin ah ei a manlang zawte in ah i nu i pa zia ngak in ah it ding, pahtawi ding pen i siam ding tua a masa in gen nuam hi hang. Tua pen Jacob i nuntakna sungah a khual vanvan, a it vanvan, itna a nei den tawntung pa ahihna pen hih laitakah kilang hi. A nihna ah, I thulu ding nihna ah hong deihsak den pa Jesse le David i nuntakna sungah kimu hi. Hih laitakah Saul kumpipa Pasian in ah a deih bang a sak loh tak ciangin ah amah pen nolh a, amah pen kumpi panin ka nolh hi a cih khit tak ciangin ah Pasian in ah Samuel zangin ah sathau a nilh dingin ah David kiangah va sawl a, Jesse kiang va sawl in ah, Jesse tapa teng a sanggam teng inn om a, David pen gam sungah tuu kem ahih manin ah om pak lo, Jesse bangin mangngilh phial. Samuel hih teng bek maw na ta ci kei. Hih teng bek phawk pak lo hi zen va dandan maw. Aw, aw, tawpna, aw, aw, gam sungah khat om lai mah ei. Va nawhsap in. A sap tak ciangin ah David hong tak ciang, aw, hih hi Topa lungsim tuak pen ci-in ah sathau kinilh thei pan hi. Hih laitakah a deihsak ka cih nopna ah bang hangin Jesse in David deihsak hiam i cih tak ciangin ah khatna ah David a pa deihna nial lo. Samuel masa 16, 19, 20 a tak ciang, 22 a tak ciangin ah David in ah Saul kumpipa i kianga khaninte paikhiatna ah music tum a na a sem dingin Saul kumpipa in Jesse kiang nget tak ciangin ah Jesse phalna tawh David pai ding napi in ah amah pen khatvei ciang kei tuucing lawmlawm, kei tuacing lawmlawm ut kei veng aw, cih banah pa nial peuhmah lo aw, ci-in ah tua music tum dingin pai pah vingveng ziau hi. Kei hih kumpi inn sung tawh ki-familiar kei veng aw, hih kumpi inn sung tawh kizin ni nam mel kei veng aw, kei gam sungah om lawmlawm ci peuhmah lo. A pa thu mangin ah nial lo in ah a pa deihna tawh kumpi inn sung va tung hi. Tuni-in tate in ah i pa thu, i nu thu thal nial lo ding hi hang. Hong deihsakna uh ei a dingin ah a lian mahmah tampi om ding hi. Thusim lian mahmah tua sung kisel hi. Nu le pa in ah tua ci o, tua hi o hong cih ciangin amau thu mang leng i nah lawh hong pek ding cih tua hih laitak ensak nuam hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh David in na nial teltal leh kumpi inn sung tua lah na tung kha lo ding a, David tawh Saul zong ki-familiar khol lo ding hi. A nihna ah a pa cih bangin mangin gamta. Hih laitakah gam sungah a sanggamte Saul i galkap na hi khin ahih manin ah a pa in gam sungah na sanggamte omzia le a zeihkha ding uh, tu lai-a galkap dan lo, amah hun lai-a galkap tumte pen inn pan zeihkha kipuak hi mawk ahi ve. Nu le pa in vak in amau kumpi na sem a galkap sem. Tu lai-a te bel bang ci, nu le pate in amau kiang panin ah ci khawng maw om ahi ve maw. Ai amau tua hi lo, nu le pa amau support ngiat, an kipuak ngiat, an guai, an guai tawh amau pen nakpi takin ah kihih. Tua mah bangin ah gam sungah a sanggamte omzia le a tuamtuamte a thei dingin ah hih laitakah David va pai in ah tua paina panin ah a minthang le Saul kumpipa in a muan mahmah Saul kumpipa tawh kiho thei a, Israel-te mai-ah pahtakna a ngah dingin sathau kinilh khin pai khinkhian amah pen maw. Sathau kinilh khit zaw hi in ah tua va pai tak ciang a pa sawlna nial lo mang ahih manin ah amah in ah Goliath hong that. Gal sung lut vingveng, a pa theih loh kal ah tua pen maw. A pa theih loh kal ah amah gal sungah hong lut vingveng. Goliath that dingah kei kimuang ing a ci mawk ta ahih ciangah maw, bang hangin hia pa pen awng lawlaw awng lalai hiam a ci ahih ciangah, amah in bang ci, ka la hia pa keiman that ning a ci ahih ciangah, galkap dangte in Saul kumpipa gen leh, nang hap takpi maw, nang naupang lai galkap zong kisin nai lo bang ci mawk, hih zo ding. En ve, ka pa i tuu ka kep lai-in bang ci, humpite, vompite, tuamtuam ngiate hong pai in ah, amaute a gawl a man in a leidan ah ka thah ziauziau, hia lel tak hoh a ci mawk hi ta hi ve. Hia lel tak hoh ci. I gen nopna, a pa i thu mang in ah a pai ciang Topa'n thupha pia in daupai in ah Goliath pen amah in ah a that dia Topa'n zangin. Tua panin ah Saul kumpipa in a music tumpa pen bangci kheltat ka sa, Saul zong pen a kheltatpi ahi ve. Na pa kua hiam ci, nih vei thum vei dong kei mawk e. Kei pen Jesse, Bethlehem pan Jesse tapa hi ing. Amah le amah kipulaksak kei. A music tum a om om pa i na a sep khit tak ciang dong kik san ci hi a, huai zong khat ciang ausa kei ve maw. Ahi zong a tawpna ah nang pen tua i ta maw? Aw, a tawpna ciang amah tua tawh hong minthang. Hong minthan tak ciang bang ci, Saul heh lai sawnsawn. Saul kumpi a tul a tul in ah, a za a za in, David in a tul a sawm, a tul sawm, a tul a lom, Ci bang hong kiat tak cia hazatna hong lut lailai. A thumna ah a pa maizumpih lo. Dena kong gen, a pa min kidong, dena i laitakah drama i cih dana, pa nang pau kei uh maw? Mi lak khawngah hi lo, hamham kei uh maw, nang bang pau thei lo cih dan hi lo. Amah pen bang ci, ka pa tua hi maw, kei tua tapa hi, a ci geugeu ahi ve. A pa maizumpih lo ahih maninah tua thupha in ama adingin lawhcinna daupaina ngah ahih manin, tua hanginah a pa deihsakna tawh kumpi a sep ciang amah khialphial mah taleh Topa inah amah pen ka lungsim tuak David ci ta zen veu guai. Halleluiah. Halleluiah. I pa hong deihsakna pen tuni ciang dong kikhial lo dinga, nu le pa i deihna zui lehang tate lawhcing ding hiang cih tua a nihna hi henla, hong tai zalzal kei maw? Hun ta sawtpi lak sap lo, lak sawm lo kei ciam a. A thumna tu a tung dita man dawn ta hiang, themkhat na ngah lai bo. A thumna ah Job i nuntakna i et tak cianah hih laitakah hong lunghimawh den pa Job teek thiutheu ta, a tate melhoih sa ia guai. Amah pen tanungak melhoih mahmah a lompi tak khat a nei hinah, dena Sia Pau inah a tate pen ZBCM of Tulsa pawlpite ading ahih nak leh a cih dana maw? Ahih nak leh hihte khawng zong ei gei khawm le lai tangvalte adinga senpi dih bia cici kai ve maw? Hih laitak a melhoih mahmah tanungak nei inah amau pen ta pasal zong nei cin a pin, a ta pasal ding kete ka zon le mu lo kai ciang suaksak lo hi kei maw? Hinah a tanungak teng bek mu kai cianga. Hin tua ciangah tua laitakah a tate khat khit khat inn kimah sik uh a, birthday a party a tuamtuam bawl ngekngek uh hi ci maw kai ve. Amah hau luai ciangah maw? Tua banga a bawl ngekngekna sung uah, tua banga a bawl ngekngekna sung uah a pa inah Job a lian 1 neu 4 pan 5 i et tak ciang a pa in a tate pen gamtat khialhna siatna bang lo khat a om khak leh ci inah patau ahih man a pa in amaute thu ngenin siansuah tawntung hi. Halleluiah. Topa pahtawina pia dih ni guai. Ei i sep zo nai kei le zong tua pen i tavuan ding ci ni. I tate in vai khat neih ciang ko tua party nei. Hong ci hak mahmah, kei bang ngak zo lo thei khat veivei ciang. Amah high school khawng man tak cianah, graduate tak cianah, bia sang a pai kik inah, tua mah, tua naih bang ia cih tam luai cia maw. Nai khat nai nih khawng ciang tung zo pan khawng om luai cia maw. Hin tua khawng dong kingak zo lo inah, Job bang hileh amah inah tua pen a ngak zawh kinong a zing a thai ah ban sikin siansuah thu ngetsak lian ci maw kai ve maw. Tuni inah pate inah engsa kipia dih ni ei guai. I tate i a khe i a tunna tan a tawntung tung zo lo ding hiam? I tun zawhna pen bang ding hiam cihleh thungetna tawh tung zo ding hiam? Halleluiah. Siansuah ding hiam i tate? Amau hong bangci ding, bangci gamtat thei khang. Amau pen ei Pasian hi lo inah, amau i mun khem, amau i omna va tung lo hiang. I tun theihna pen thungetna ahih manah amau i hong ciah ciang a zing a thai ah thu i ngetsak a thupha i piak ding hi. A gamtatna sa ah bangci ding tel lo hiang. Ahi zonginah tua teng khempeuh i et tak cianginah tuni inah bang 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 hitaleh i pate i mawhpuak, i tate mawhpuak cih dana a tuamtuamin i gen loh hangin pate in tate pen koi munah koici cih pen i tel loh hang thungetna tawh panpih in siansuah leng Topa inah i innkuan sungah a sia lo, a hoih lo lawmlawm pen hong tungsak lo ding hi. I zuih zawh loh ciang kizom leh, i zuih zawh loh ciang hong ban nei leh, a sawt ciang siatna tampi tawh hong kizom na hi pan hi. Ahi zonginah thungetna tawh amaute siansuah in thupha pia lehang, amau zong, aw ka pa ka nu in thu ngetsak inah tua dan hi den ahih maninah bang le bang le hih siatna pen amau deih het lo maw kai ve maw, hong tel ding uh hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah hong tel theih nadingunah i sep ding tavuan Job banginah tavuan nei hiang. Job pen mihau mahmah hi, mi thupi mahmah hi. Khawi le vulh ganta tampi tak nei inah tulai bang hileh pen multi-millionaire taktak hi ding hi. Ahi zong amau hun lai-in ah khawi le vulh tawh hau ahih manin ah mihau hi. Tua bek tham lo-in ah ama tangthu pen a tangpi in kikan zo lo ahih manin ah amah pen ama gamah ulian kumpi khat hi ding hi zong a kici a ki-ummawh zong hi maw. Tua zah khop a milian hi. In a zomah en le hang. Tua ahih manin zahtakin ah i pate pen hong it in, hong khual in, hong deihsak in ah a tawntung a hong angvan ngaungau pate pen tuni-in ah tate in ah bangci pahtawi ding? Koici pahtawi ding? I pate en koici lungdamsak ding? Khatna ah i pate i pahtawi nading, lungdamsak nading ah khatna ah zahtak den ding hi ziau. I pate in letsong tampipi, sum le pai tampipi hong lamen mah inteh, a iang zaza hong lamen lo hi tua pen. Ka pa bang a dam lai-in khual ka zin ciang ama hong lamet pen cidam a inn tung ding. Ahih kei leh sum le pai tampi ka puak zawh loh hang amah pen bangci an ne zo lo ahih manin ah, chuchian neng khawng pen amah om leh khualamah niangtui nangawn zong kidawn zo lo ahih ciangin, tua chuchian neng pen kem ding a gilkial ciang tang khat tang nih muam leh sun ciang nuam tuamsa ahih ciang aman chuchian deih mahmah e. Candy deih mahmah. Kei bang hi leh khual ka zin nak leh ka pa ading ci-in ah candy thoh khat ta ana puak kai ve. Ka pa in ah tute a hawm khit tak ciang a val lai teng pen aman kem khinkhian in ah sun a gilkial tak ciangin ah ne zel. Ka pa hong it mahmahna tua ka theih hi. A sih dingin ah kei om lo ka hih manin ah kan cih taka kan a, koi a om hiam, hong tung thei diam, hong ciah leh hong laptam cih nangawn a ka pa in ah a na gen hi. Ahi zongin ah sanggamte in ah tua dan ziau tawh pa amah hong tung thei lo ding hi a cih ciang, aw hi maw cih tawh a khin hi. I pate in hong it hong ngai cih ciang sum le pai tampi lamen lo a, i zahtak a, amau pen i thupit bawl ding amau a deih hi ziau hi. A nihna ah i pate thupit ngaihsut ding, neu muh kha lo ding hi hang. I pate i thupit sim a i thupit ngaihsut leh amau pen maitai lungtai uh hi. Sum le pai tampi, nikten puansilh neih lam tampi kisam mah inteh, a iang kisam hong sa masa lo amau pen. Hong lamet mahmah pen i zahtakna, i thupit ngaihsutna, i thudot bawlna, i vai khat peuhpeuh i zaksakna, tua ciang amau deihna i thukimpihna, tua ciangin ah a lungdam dingin itna i lahsiamna tua hi ziau hi. I pate hong lamet pen neih lam tampi tak zong ei tung pan zong hong lamen mah inteh, a iang a deih mahmah uh hong kalh, a kam tawh gensak leng sum le pai ka mai tampi hong lui in hong ci peuhmah lo ding ahi ve. Inn le lo mawtaw senpi in zong hong ci khin pah khol kenteh. Tate aw, ka lunggulh bang inn sem dih le uh cin, a khatna hong zahtak un maw ka cih cin ah om le uh cin, ka pa uh ciangin ah hong zahpih bawl kei un, ka pa uh ciang dawng goihgoih kei un, hong zahtak bawl hamtang un maw. Tua hi leh ka khan nuam tuam ding, ka om nuam ding ci inteh. Hong thupit ngaihsun un. Hong neu muh ken, den a drama i zak mah bangin ah i nu le pa khawng a teek tak ciang ah vaisa ei ci-in ah pitek putek kepna khawngah koih ding khawng amau hong lamen vet lo ding hi, taten, i paten hong lamen vet lo ding hi ve. Aw, ken zong hih zah khansuah ka hih ciangin ah ka taten bel ka sih dong tavuan hong la zo inteh hong ci ding ahi ve. Tua lametna i paten hong nei hi maw. Thudot bawl ding ut, i vai khat peuhpeuh vak kia, nu le pa thu theisak lo. I nu le pa nang koi ah pai, nang koi ah om, dawng pak lo lai. Paina khawng kidongdong cih khawng bang ci nuam lai mah tawh. Tuate omsak lo ding. Nu le pa, kei tua lai mah message khak ding ho man kei le hong message nusiat ding. I pate i hong lamet tua hi ziau. Aw, ka tanu ka tapa tua om mawk ve leh, aw, a tua ci ve leh, tua sem uh ei, lamdang kei e maw. Amau kitangsapna nei in ah a va delh pak dih leng zong tua mun hong delh pak dih amau lunggulh ahi ve maw. Tua ahih manin tuni in ah hih teng khempeuh i tak ciang i pate pahtawi nading pen lamdang lo. Tuni in letsong khat zong nong piak loh uh hangin ah hong zahtak mahmah, hong thupit bawl, hong thudot bawl, na itna uh pen hong zahtak in ah limtakin ah nu le pa i cih ciang mang le uh cin pen tuni a letsong tampi ka ngawh sang ko pen maitai zaw ding, nuamsa zaw ding hi ung. Tua bek tham lo in ah innkuan sungah kizahtakna thupi hi. Ka gen theih zel bang hiam cih leh, i tate hong zahtak theih nadingin ah pa khat pen a tate na zahtak theih nadingin ah nu tungah kinga hi. Nu in pa zahtakin thudot bawl leng tate in, nu oi, ka nu in zong ka pa zahtak mawk ei, ci hi. Pa in zong nute thupi simin ah, limtakin ah, nute pen gayusan concern mahmah leng, amau, aw, ka pa in ka nu it mahmah hi, ei zong it loh phamawh hi, a ci ding na hi hi. Innkuan sungah zong hihte kitangsam mahmah hi. Pate in thu genin, pate in na sep leh, pate in hih leh, nu le pa i kikawmkal ah a pi a yu pen kineih mahmah ding thupi. Pate in ah tate deihsakin ta in i han tak ciangin ah nute i pau het loh ding zong thupi. Aw, ciangin ah nute in tate deihsakin ah i tai ciang pate in zong panghan het loh ding thupi mahmah hi. Hih kikawmkal ah kizahtakna pen, a bei theihna pen nu le pa i kikawmkal pan hong kilem lo in kituah loh tak ciangin ah khat lamah, khat lamah tate in thupi sa lo in ah kizahtakna innkuan sung om lo a, nu le pa itna zong kiam mahmah hi. Tua manin i nuntakna sungah nu le pa i cih pen i kipahtawina pen kizahtakna i sak ngiat ding a, halleluiah. Nu in pa zahtakin, pa in nu in zahtak bawl lehang innkuan sungah tate in hong zui ding na hi pan hi. Tua ahih manin laitakah George Herbert in bang ci hiam cih leh, sangsia 100 sangin ah pa khat manpha zaw hi, ci mawk ahi ve. Sangsia 100 sangin ah pa manpha zaw hi, ci. A vekpi in hong gen kei ning ah, hong tom, hong laklak ning ah. Sangsia 100 sangin ah pa khat manpha zaw. Tua bek tham lo in ah, hih laitakah APJ Abdul Kalam in bang ci hiam cih leh, if a country is to be corruption free and become a nation of beautiful minds, I strongly feel there are three key societal members who can make a difference. They are the father, the mother, and the teacher, ci. Leitungah gam khat peuhpeuh siatna tawh kipelin, siatna sungah a kidiah loh le siatna hong om loh nadingin ci pan in, gam khat peuhpeuh siatna a tawm mahmah nadingin ah a kitangsam mahmah ci ni. Thu thum om in ah, tua kitangsam mahmah thu thumte pen bang hiam cih leh nu, pa, sia. Hih teng thum pen gina mahmah peuh leh tua gamah siatna corruption pen free zo ding hi a ci mawk ahi ve. Tuni in ah nu gina, pa gina, sia gina i hih leh i gam mahmah a hoih ding. Tu laitakin i gam pen i kumpi masate a tuamtuamte na hoih lo lo mahmah ahih manin ah, tu laitakin ah corruption lian mahmah in ah, sanda zong kilimpiah mahmah, gam buai mahmah hi mai. Sia cih takin kisia, hoih lo cih tak hoih lo. Bang hang? Hih lai-ah a kitangsam thumte in gina takin na kisem lo cihna hi pah hi maw. Tua manin ah hih laitakah corruption free gam khat i suah nadingin nakpi takin ah ei mahmah zong hanciam in ah, nakpi takin ah Topa kiangah, Topa aw, bang le bang le ka gam uh hong damsak in, ci-a nu le pa mahmah in zong nakpi takin ah thu i nget ding zong thupi sa ing. Tua bek tham lo in ah ka thukhup nadingin ah, Lai Siangtho dan ciang sim kei ning, ka thukhup nadingin bang gen nuam ka hiam cih leh, innkuan sungah pate, nute, tate in ah kizahtakna, ki-itna a om theih nadingin ah a kitangsam mahmah pen innkuan hun nuam i zatkhop ding. Tua sungah kizahtakna na om khinkhian dan na hi hi. Tua sungah zong khat le khat misunderstanding panin ah understanding hong om thei ding na hi mawk. Kitelkhelhna panin ah kitelsiamna hong pian theih nadingin ah, hih laitakah tangthu khat na om in ah, hih laitakah John Quincy Adams i a tapa Charles Francis Adams, hih laitakah President John Adams i a tupa Charles Francis Adams in ah khatvei ci ve, a pa Quincy Adams tawh nga hong beng khawm uh. Amau Mikangte in nga ben pen amau thupi sa hi ve maw. Pata innkuan kithuah nading khawm amau thupi sa. Nga va beng uh hi ci. Nga beng khawm uh in ah sun thapai hun nuam zang uh in ah, nga va siah, nga va siah. Hi in tua tawh hun nuam a zat a ciah kik khit tak ciangin ah amau in ah amau i nisim matan diary pen amau a neih tuak dan hi in ah, hih laitakah a pa ahi John Quincy Adams in ah bangci, ama i diary sungah bang ciamteh hiam cih leh, tuni pen ka hun pen bangci pheng zat ing, ka hun pen wasted mahmah ing ci ve maw. Ka hun pen hih banah tuni pen hun kician lo, hun nuam khol lo, hih banginah hun phengzat gawp ing cinah a diary sungah ciamteh se hi ci. Ahi zong a tapa Charles Francis Adams inah ama diary sungah bang na ci hiam cihleh, his son Brooks Adams also keep a diary which still existent cinah tuni ciang lo a kepsakah, on the same day Brooks Adams make this entry. When he's fishing with father, the most wonderful day of my life. Ci ve. The most wonderful day of my life. The father thought he was wasting time while fishing with his son, but his son saw it as investment of time. Ci mah, the investment of time ci na. A tapa in bang ci hiam cih leh, tuni pen ka nuntakna sunga dinah hun nuam, hun limci mahmah khat ka pa tawh ka zangkhawm kha hi, ci-in diary ten hi ci. A pa in bel tuni pen wasted time ka zang hi ci. Tuni inah i tate, i innkuan inah kei bang a gina lo hing, hih pawlah family time, quality time pen pia zo het lo hing. A yang hih ka muhkhak tak ciang ka phawk hong om val hi. Ka tate bangin khatvei ciang pa vak dia, pa tawh pai dia hong cin, kei pen lai sim nuam tawntung, computer mai tu nuam tawntung ka hih ciang, tua lai-ah ka hun tampi tak pia leng ut pong kei zel ka hih cianga ci ni. Lai sim ding, ka hih nop khat hih ding, tua kigingkhol ding, ka hun bang za ah 90% pen laibu le computer mai ahi ve. A yang ka tate ka zite tawh family time pia lo, pia lo lua ka hih ciang a tawpna kei bang kidong lo, amau utna tengah suk len to len thei. Ken bang bang ci, free time amau pia, susen dih ni. Khatvei ciang nak vak lua in ko pen family group i tuntun nading pen ko tua app khat zang ka hih ciang ua ci ni. I innkuanpihte mah nak vak lua in khatvei ciang inn bang nawk in tai sungah ciang tiring hong tung ta uh ci leng gamlapi na om zel ve. Tiring hong tung ta, gamlapi na om zel ve. I lawmte nak vak ngel ve ci dek ci bek a me maw. En bang in hong tung ta i ci lawmte bek taisuak lo ding na hi ta ci. Ka inn nu pen lampi mawk in ci taisuak zeuzeu maw amau pen. Old le Bixby lam, Glenpool lam, Tulsam Jenks lam mah tawh, tuamtuam mah tung ziahziah lel uh e. En zel, oh, hong kheng uh e ci zel in. Ka gen nopna, ken hun pia lo ka hih ciang amau, kei hong kal nawn lo amau vak uh e. Ahi zongin ah pa i ti in tuni in ah Quincy Adams te pa ta bangin ah quality time i kipiak ding thupi sa ing. Kithuahkhopna om leh i ki-honor ding, i kizahtak, respect i kipiak ding pen a na om thei dan na hi hi. Nu le pa in tuni in i tate pen hun nuam i piak ding pen a zangsa zong om ni, a hisa zong om ni. Ahi zongin ah a zang nai lo i om khak leh tuni in i tate tawh kithuah ding, kinbawl ni, thupi sa ding hi hang. Tua mah bangin ah pate i itna pen Sarona Smart Dodd in ah a phawkna pen a pa in amau a tate adingin ah hun tampi pia in, nek ding tak ding nuntak ding nakpi takin zonpih in ah, a itna tawh lakin, action tawh lakin ah, a gamtatna, a sepna tawh lak ahih manin ah, tua hangin tuni in ah Father's Day pen a bawl thei hi hang. Innkuan sungah hun le a tuamtuam kipia siamin ki-itna kilak leng i nuntakna sungah innkuan kizopna nuam ding a, hih lai-ah Piancil 49 i simna bang ci hiam cih leh, na pa thuphate pen tang lai-a ka pu le pate Abraham, Isaac te i thupha sangin lianzaw. Kei Jacob i thupha pen na pu Abraham, na pu Isaac i thupha sangin ah lianzaw hi napi in, tuni in ah tua thuphate sangah a lian, mualpi cia thupha a lian mahmah thupha pen tuni in nang ka tapa Joseph tungah hong tung ta hen, a cih bangin i tate maikhak loin pate in i tate thupha pia ding hi hang. Tuni in ah pa a nei laite in ah i pa zahtakin it ni. Pa a dam laite in i tate thupha i piak ding mangngilh kei ni. Thupha pia ni, a mailam limcisak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i thupha piakna tawh i tate daupai thei ding a, i thupha piakna tawh i tate lawhcing thei ding hi. Israel mite tungah thupha pen Pasian na tate uh na suan na pak uh thupha pia un ci-in ah a gen pen Zomite in zong tua thupha a um velvelte hi hang. Nu le pa mai-ah thupha a dawh, thupha a kidawh valvalte hi hang. Tuni in tua bangin a tate thupha pia leng Topa in tua hong thukimpih leh hong daupai ding a, Paunak sungah tahoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah a lungkim ding hi cih mah bangin ah i tate hong pil hong siam in ah hong daupai thei in ah nu le pa tungah tampi kinga hi hang. Tuni in pawlkhatte in ah pa ni nu ni pen zang nuam keng, zattak kei a ci khat le nih kiom. Pawlkhatte bang tua ni om kei le ut liang ing a ci a, nu ni pa ni a khasiat bawl zong kiom hi. Nu le pa ginat lohna hi tuate pen. Innkuan sungah pa dinmun zo lo, innkuan sungah nu dinmun i zawh loh manin ah i tate in nu le pa ni om kei le ut ing a ci nangawn leitungah mi kiom mawk hi. Bang hang hiam cih leh tuni in ah tua banga kha dihtaka tate in ah a feel loh nadingin ah nu le pa in ah i tate i tungah itna pia in ah i kizopzia, i tate in hong muh tak ciangin ah ka pa gina lo, zu ne vak thap, innkuan pantah lo, gina lo hong cihna panin ah tuni in ka pa pen a pil loh a siam loh hang innkuan vei mawk ve e, innkuan hong ik mawk lo maw, priority in hong koih mawk ve e, hong ci ding Topa'n thupha pate tung tungsak ngiat ta hen. Pa gina leng tate in hong zahtak ding a, nu gina leng tate in hong zahtak ding ahih manin tuni in ah pa gina a pahtawi tak Topa'n hong hisak ngiat ta hen. Pa ni in hong kipahtawi lungdam ziau kei ni, na tavuan bang hiam, ka tavuan bang hiam thei ding hi hang. Pahtawina ngah ciang bangin lungdam kei ni. Hong kipahtawi tak pa le nu Topa'n hong suaksak ngiat ta hen. Pahtawi tak i suah tak ciangin ah tua thaman pen, a gah pen, i tung pana a gah ding singgah pen a ne pan ding hi hang. I khaici pen gina kei leh a gah limci lo ding a, hong kipahtawi dan zong gina lo ding hi. Tuni in ah a dam lai pate in thei ni. Innkuan sungah tate zahtak ding pa suak ni. Tate it ding pa suak ni. Tate mai-ah amau i adin model suak in ah amau i hong zuih theih ding lampi tawn ding hi hang. Zuphung thaphung khawng i tate tunpih kei ni. Siatna sung khawng i tate lutpih kei ni. India sangkah lai in ah pata khawng in night club khawng a lut luailuai kiom mawk hi. Tuate tak peuhmah lo hi. Tuni in i tate, i zi, i innkuanpihte pen mun gina, mun thupi mun i tunpih leh i gah pen hong limci in, i gah hong manphat tak ciangin ah eimah lungdam ding a, pahtawina i ngah tak ciang i lungdamna khitui hong luang ding hi. Pa ni khawnga khitui luan dan kibang lo hi. Pawlkhatte a ta in it lo lua, a innkuanpihte in thupi sim lo lua ciangin ah kei pa lawmlawm ci-in pa ni a tun ciang a kap zong om hi. Innkuan sung pahtawina zahtakna ngah kisa lo lua a khasia zong om hi. Ahi hang tuni in ah i pahtawina i ngah tak ciang i khitui luanna pen ka tate in hong it mah si maw, ka tate in hong thupi bawl mah si maw, kei lawmlawm maw, hih zahtaka ka tate in hong zahtak hong it ci-in ah i kingaihsut siam nadingin ah Topa'n pa gina, pa thupi, pa hoih hong suaksak hen la. I nuntakna sungah Jacob-te, Joseph-te, Jesse-te, Job-te, a tuamtuam David-te a kibangin ah mi thupi a zahtak bang innkuan a pantah tate, pate ahih mah bangin nu le pa zong tuni in Topa'n thupha hong pia hen la, innkuan sungah a pattah siam, itna a nei, i tate den model le i kim i pam a muhna, aw innkuante thupi ei a ci thei ding. Tuni a pate ni ah Topa'n pate khempeuh thupha hong pia in, innkuan a lam, innkuan hoihtakin a makaih, innkuan a thupisak pate Topa'n hong suaksak ta hen. Ka lungdam.